Laithai ni, October 24. Tuni sim ding. Timote khatna lian 1 a neu 12 pan 20. Thuhoih galdona ah mapang inla, upna le kitheihtawmna lungsim a hoih lenkip in. Timote khatna a lian 1 a neu 18 pan 19. Pasian sungah thakhauh semsem. Ka neu lai-in tuipi tembaw buluhte tangthubute zaknop ka sa hi. Ka lungsim sungah ka ngaihsut khempeuh tua dan nam bekbek hi mai. Ka tenna khua pen tua buluhte lakah a kipakta lo pen Blackbeard, a min taktak Edward Teach, tuapa omna phualpi a a neihna mun khua ahi hi. Tuipi kilgal tui tungah tembaw kisia khat om a, tua pen Blackbeard i tembaw ahi hi. Tembaw kisia tuipi tunga phutngamna tangthute zaknop ka sa thei hi. Ahi zongin Paul in tembaw sia tawh kisai a namdang khat panin hong gen hi. Kidop ding thu le thapiakna lah ahi Timote laikhak masa sungah Paul in a tapa kiangah, upna le kitheihtawmna lungsim a hoih lenkip in. Hih thu a nial manun mi kimkhat a upna uh tembaw sia tawh kibang khinta hi cih phawksak hi. Tembaw kisia cih pen bang? Hymenaeus le Alexander te upna man panin suksia takin pialkhia uh hi. Paul in tua tegel pen Pasian gendai loh nading thu sinin a theih nadingun Satan khut sungah ap hi. Paul in a kisik kik ding uh a deih hangin amau gamtatna i a nunggu pen suksia lua hi. I upnate a khawlcip hi loin awngthawlpi sungah a om zong hi lo hi. Upna le mah le mah kitheihtawmna ah i khanglet nading, cidam thahat nadingin Pasian tawh i kizopna i phungvuh kul, i puah i zun kul hi. Thu uppih mite tawh kikhawlin Kha Siangtho Pasian kiluahsak a, ki-apin ei sungah na hong sep nading kiphal ni. Tua hileh tembaw kisia tawh i kipelh thei ding hi. Jesu tawh na kizopna bangci lahkhiat ding na hiam? Ama kiang pan na nungtolh zenzen leh na kiheikik nangin bang sem masa pen ding na hiam? A pil Pasian, nang tawh kinai zaw semin upna ah ka khanglet nading kei sungah Kha Siangtho in na hong sem ta hen. Amen.